Ground clearance-nyo tinggi cak unto. Stylenyo gagah dan maco. Mesinnyo hybrid pulo, bikin cewek cantik tegilo-gilo. Ini dio, Suzuki XL7 Kuro. Kuro itu bukan kuro-kuro, bro. Maksudnyo, Kuro itu bahaso Jepang, artinyo item. Nah, artinyo tipe ini punyo grill, lampu depan, lampu belakang, garnis bumper depan, garnis bumper belakang, roof rail, spoiler, dan emblem yang warnonyo item. Lebih gagah kan? Untuk dalemnyo masih ado smart e-mirror yang kaconyo pinter nian itu. Lebih pinter dari aku. Pacak jadi dashcam pulo. Baris keduonyo dak kalah nyaman. Headroom lega, legroom lega, ado jugo armrestnyo. Kalo lah keren cak ini, nak dibawa ke mano bae, pacak galo. Jadi tunggu apo lagi, langsung bae ke Suzuki Thamrin buat jingok Suzuki XL7 Kuro.